Inilah pentingnya kita nih mencari, artinya supaya pandiran kita bisa didengar oleh orang lain. Itulah dulu makanya di dalam riwayat manaqib Al-Imam Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam tuh bahari macal juga biar. Banyak ternyata orang jadi wali itu bahari nakal. Banyak. Ya pian Fudail bin Iyad sejarahnya tahu ya, Allah beritaan indung parampok Fudail Baisidin bertobat pas jadi wali. Jadi jangan menghina-hina orang nang ahli maksiat, jangan. Bisa jadi kena inya bertobat kalah seorang. Papang je hari-hari salawar handek. Wih mana na jadi wali. Mau inya bertobat mau langsung jadi wali seorang lale. Inya jadi wali awak lale kan kalah seorang. Fudail bin Iyad tuh kada alang-alang kan Sidin. Jadi merampok itu puluhan tahun. Gara-garanya Sidin bertobat cuma mendengar ayat Quran. Sidin ini melihat di binian, lalu ngarannya manusia kan rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Lagu siapa tak? Megizet kah? Siapa bahari lagunya gitu? Tadi ingat juga ulun rumah irama hafal. Menangin itu lain rumah irama gitu. Lain gitu. Cuma setiap manusia ini kan ada rasa cinta. Perampok pun bisi rasa cinta. Ketika Sidin mulai jatuh cinta, baya melihat binian iringi Sidin. Binian nih ngaran diiringi perampok. Bukehnya. Apa aja binian orang penjahat nih iringi ke depan lo santai-santai belaju buka nah. Sampai bibini ini menyubalah kepada dinding. Dihalat oleh dinding atau pagar. Karena tahalat dinding kan Fudail kada kuat masuk. Terdengar dari sebelah dinding orang membaca ayat. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Mun bahasa kitanya, oi orang nang beriman. Wayah hafal lagi hendak takutan wan Tuhan. Hatimu tuh apabila lagi hendak takutan wan Tuhan. Bahasa kitanya kan kayak itu. Waktu Fudail mendengar gerung tangis. Nah, paribahasanya anak buah aja bingung melihat bos nangis kayak pakai sahne. Indung perampok. Nah, rajin kada bisa nangis hari itu nangis. Mulai hari itu langsung beliau nih menangis langsung siup. Beliau mengatakan al-an sambil siup tuh nah antara sadar dan kada al-an wayahini juga. Bahasa orang tadi kan baca ayat Quran, apabila lagi hatimu hendak takutan lawan Allah, apabila lagi wayahini langsung bertobat cari guru jadi wali sih. Fudail bin Iyad an buntat aja bahari buntat aja riwayatnya tak. Ada Abu Jahal tuh buntat berumuran gitu kisahnya. Kada dan tubat-tubatnya tuh Abu Jahal kan. Tapi kalau Fudail bin Iyad tobat beliau. Nah di selain daripada Fudail bin Iyad ada lagi wali nang bahari latar belakangnya penjahat juga. Pokoknya main judi bisa, maksiat apapun bisa digawi Sidin. Pokoknya beramian ya Utbatul Ghulam nih. Pas takana jalurnya karena gretek hati ini karena apakah hendak bertobat, langsung Sidin bertobat kepada Allah, menyatakan menyesal terhadap dosa-dosanya, bamandak daripada menggawi dosa itu, sampai Utbatul Ghulam menyatakan dirinya, ya Rob ulun bujur-bujur dah tobat lawan pian kada lagi hendak mau ulangi gawian itu. Nah setelah beliau menyatakan tobat, beliau meminta 3 jaminan kepada Allah. Ilahi kata beliau, in kunta qabilta taubati fa akrimni bil fahmi wal hifdhi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an. Waktu Sidin tuntung bertobat langsung minta wan Allah, ya Allah jikalau pian sudah menerima taubat ulun. Bahasa kita kan taubat ulun ini bujur sudah nah. Pian tarima bari alamatnya lawan ulun. Alamat diterimanya taubat ulun minta pertama pian muliakan ulun supaya pemahaman, pahapalan lawan ilmu dan Al-Quran nang ulun dengar. Sekali dengar langsung berikir. Imbah Sidin bertobat langsung diberi Allah biar. Itu Sidin bila dengar ilmu set langsung berikir. Bila mendengar orang baca Quran set langsung berikir.
Dulu lagi buntat kada ada istilah hafal Quran, imbah betobat, nah Quran beri kita langsung hafal. Sebijian hafal Quran. Orang bersih. Berarti ini alamatnya Jasidin tobatku sudah diterima Allah. Yang kedua beliau meminta setelah bertobat, Ilahi in kunta qabilta taubati fa akrimni bi husnis saut hatta anna kullaman sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbih wa in kana qasiyal qalb. Ya Allah, jikalau pian sudah narima taubat ulun, ini taubat ulun ini bujur menurut pian, pian tarima, ulun minta muliakan ulun dengan suara yang merdu, suara yang merdu, suara nang harap. Maka siapapun yang mendengar suara ulun, hatinya menjadi lemah, walaupun itu orang pangarasan. Jadi kenyataan, imbas sidin bertobat, pian pokoknya bila utbatul gulam tu baca Quran, ataupun sidin menyampaikan ilmu, berataan orang pasti terdiam. Ranai menerima pandiran sidin, ketujuh mendengarkan pandiran sidin. Diterima oleh Allah Ta'ala tobatnya, diberikan itu husnis saud, bagus suara. Lalu yang ketiga sidin minta, Ilahi in kunta qabilta taubati wa ghafarta dunubi fa akrimni birrizqil halal min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib. Jikalau pian ya Allah nerima taubat ulun, pian sudah mengampuni dosa ulun, muliakanlah ulun dengan pian bari rajaki nang kawa ulun hitung dan rajaki nang kada dihitung-hitung. Kenyataannya imbas sidin bertobat, dunia menyasah lawan sidin. Ini kisah orang dulu, wali-wali nang buntat nah, bah bertobat kayak itu. Nah ulun kisahkan kenapa nyambung kepada Imam Utbatul Ghulam, itu pandiran sidin kawa diterima orang. Itu sama dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Di apapun yang diucapkan sidin, apapun yang dipandirakan sidin, bisa diterima oleh orang lain. Nah itu ada modalnya tuh ya, kuat hubungan dengan Allah, kuat hubungan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu diantara ucapannya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kemudian lagi beliau pernah mengatakan, kata beliau, la yambaghi li faqirin ay yatasadda wa yatasaddara li irsyadin nasi illa an a'tahu Allahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Tidak pantas, tidak boleh sebagai seorang ahli tasawuf siap sebagai guru mursyid kecuali yang sudah dianugerahi ilmunya ulama, siasatnya para raja, dan hikmahnya para ahli hikmah. Nah bahasa kita kini, tiap-tiap orang alim nang sudah menguasai ilmu macam-macam, kada sabarataan bisa jadi syekh mursyid. Kada barataan orang alim, orang ahli sufi kawa jadi syekh mursyid. Sebagaimana para nabi dan rasul, ada yang dipilih jadi rasul, ada yang dipilih jadi nabi. Ulama pun demikian. Ada ulama yang mewaris nabi, ada ulama yang mewaris rasul. Bila inya tawarisi nabi, ini ilmu ini cukup gasan inya. Inya kada majar, gasan inya seorang aja. Tapi apabila ulama ini pewaris rasul, mau kada mau inya menyampaikan kepada umat. Ada masing-masing bagiannya. Nah ini orang alim kan diatur. Maka dari itu ada nang mastur kena, ada yang masyhur, ada yang harus kedudukannya di mastur. Inya harus bertutup diri, harus menutupi dirinya. Tapi inya bertutup tetap membawa berkah. Harus ada juga nang masyhur. Amun mastur berataan umat rusak dia. Siapa nama atur umat? Tuan gurunya bapak takan berataan. Jasa ikong kudah kon majar, sama jasa ikong kudah kon juga. Siapa malah jadi umat? Gila umat berataan pian dan hakonnya majar. Habis lali berataan, macam-macam digawi. Karena tuan gurunya kedada. Amun sabarataan hendak masyhur, akhirnya badadangkian. Karena sama pada hendak terkenal. Jasa ikong mestinya aku yang terkenal, bukan inya. Akhirnya badadangkian jadinya. Nah badadangkian.
Ujar Habib Muhammad Al-Habsyi, kita nih kata beliau bisa menyenangkan siapapun, cuma satu yang tidak bisa kita senangkan, orang yang dengki kepada kita. Karena orang yang dengki kepada kita itu hanya senang tatkala melihat kita terpuruk, kita dapat musibah. Itu aja kesenangannya. Bila kita dapat musibah, kita dapat kesialan, hanya senang. Itu orang dengki. Siapapun bisa kita senangkan hatinya, lalaki kah, bibini kah, bisa kita menyenangi. Kayak apa caranya? Bisa. Cuma seikung nang kada bisa. Orang dengki kada kawa disenangkan hatinya. Kayak apapun kita menyenangkan, tetap inya kada senang. Kecuali inya senang, nikmatna ada pada kita sudah hilang, hanya inya senang. Sudah melihat kawan bangkrut, iya, hapok liur toh. Lagi itu bahari lagi jaya heja, menyumpah-nyumpah macam-macam. Macam-macam itu orang dengki itu bahagianya melihat orang sial, orang dapat celaka, hanya bahagianya. Nah jadi orang alim nih kisahnya kada berataan, artinya sidin nih kawa jadi syekh mursyid. Kada berataan. Orang-orang sufi kada berataan jadi syekh mursyid. Ada yang cukup ilmunya biasa-biasa aja. Bahkan ulun dapat informasi kayak itu nah. Di daerah Banjarmasin ini ada salah satu murid guru Bangil, tapi beliau mastur. Bertutup diri, alim orangnya, gawian sidin cuma batukang, kada majar, betukang aja biar. Tapi jar bubuhan guru bakesah, kalau kita ada masalah datang katukangan sidin rahat betukang. Itu jawaban permasalahan kita, kadang-kadang rahan catuk tukul ada jawabannya. Gawian sidin tuh nah jadi jawaban gasan permasalahan kita. Ulun belum pernah bertemu lagi dengan orangnya, tapi dapat informasi. Ada di daerah Banjarmasin sini banyak nama mastur. Daerah Banjar ini banyak nama mastur. Mastur tapi luar biasa ya. Kada paparakan nyalan kita jauh. Bubuhan sidin ini luar biasa, bujur betutup tapi menyetir mulai belakang. Laulal mastur lahalakal masyhur. Kemungkinan kayak itu terjadi. Jikalau kada ada nang mastur, nang masyhur ini bisa hancur biar. Nang mastur ini menyupir mulai belakang. Jadi ada kerjasama kayak itu nah jadi jadi Syekh Abdul Qadir tadi orang sufi kada berataan kawa jadi syekh mursyid. Hanya orang-orang tertentu. Beliau menyebutkan yang bisa jadi syekh mursyid cirinya 3. 1, ia mendapatkan ilmal ulama. Ia mendapatkan ilmunya para ulama. Mun bahasa kitanya kayak ini, inya pang nang paling alim di antara semuaan para ulama. Nah 1 gitu syaratnya. Ini sudah ada lawan kita. Sudah ada lawan kita nih. Berarti kita nih lain syekh mursyid. Lain syekh mursyid. Mun dan sanak mursyid iya kira kan. Ngaran mursyid mau juga tak. Amun syekh mursyid lain kita nih dah. Soalnya ilmu kita jauh tertinggal. Ada paparakannya lan ilmu bubuhan sidin. Orang nan jadi syekh mursyid, ilmunya para ulama diandaki Tuhan di dalam dirinya. Yang kedua, siasatul muluk. Ia mendapatkan siasat para raja. Bahasa kita, paham dunia perpolitikan dan pemerintahan. Orang jadi syekh mursyid. Nah lihat ya, almarhum guru sakumpul. Sidin kada sekolah. Sidin kada sekolah umum. Sekolah SD kada suah, SR kada suah, cuma mondok di Darussalam. Mengaji lawan guru-guru, tapi lihat nang minta pendapat lawan sidin siapa? Presiden Soeharto datang ke sekumpul, minta pendapatnya dengan guru sekumpul. Gus Dur datangnya ke sekumpul, Megawati ke sekumpul, Hamzahas ke sekumpul, Dai Bahtiar waktu jadi Kapolri ke sekumpul. Banyak lagi gubernur-gubernur, bupati-bupati, pejabat-pejabat minta pendapatnya lawan orang nang kada sekolah umum. Coba pian pikirakan, kan aneh. Aturannya tuh presiden minta pendapat lawan nang levelannya presiden. Tapi ini presiden nang jabatannya tinggi, sekolahnya tinggi, betetal macam-macam, minta pendapatnya lawan orang nang kada sekolah umum. Kan aneh nih, menurut otak kita aneh. Kenapa itu bisa terjadi? Nah, karena sidin diandaki Allah siasatul muluk.
mengerti selak beluk politik dan pemerintahan. Itu orang Syekh Mursyid. Nah, kalau kita bang, ayo malah kita nanti bungulani pemerintah. Ayo, bayar masuk ke istana kita nanti bungulani oleh bubuhannya. Kita kadang mengerti. Ada orang yang jadi mursyid itu sidin nama atur pemerintah. Nah, makanya Habib Ali mengatakan kami inilah yang sebenar-benarnya pemimpin, kata Habib Ali. Kenapa? Karena para pemimpin datang kepada kami minta pendapat lawan kami. Pendapat kamilah yang dipakainya. Berarti sebujurnya inya bukan pemimpin, kami yang memimpininya. Maka sebujurnya kami yang jadi pemimpin. Itu jar Habib Ali. Kan kada mustahil gitu. Ya ti Insinyur Soekarno bahari. Insinyur Soekarno itu bisi paguruan di antaranya kan paguruan Soekarno ini rata-rata wali pian. Habib Ali Kuitang itu paguruan Soekarno. Soekarno tuh bahari kada bisa bermaulid, anti maulid. Soekarno bahari anti tahlil. Soekarno imbah badiam wadah Habib Ali Kuitang 4 bulan kurang lebih karena beliau dikejar-kejar oleh para penjajah. Ini otaknya nang pacang memerdekakan Indonesia Pak. Kemana-mana Soekarno lari, satu-satunya tempat paling aman di rumahnya Habib Ali di Kuitang. 4 bulan di rumahnya Habib Ali. Kalau kada 4 bulan 3 bulan. Selama 3 bulan atau 4 bulan Soekarno umpat, orang bermajelisan umpat, orang bermaulitan umpat. Akhirnya Soekarno ketujuh bermaulid. Makanya waktu Sidin jadi presiden pertama kali mengadakan maulid di Istana Negara Presiden Soekarno. Kenapa Sidin mau bermaulid? Habib Ali mempengaruhinya. Itu di antara paguruan Sidin. Nah, ada lagi paguruan Soekarno yang menjadi tempat bertukar pikiran atau curhatnya Presiden Soekarno. Al-Maghfurlah Al-Arif Billah Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad Bogor. Dan sanak Sidin kan Habib Hussein Jombang. Itu dan sanak Sidin tak. Anaknya Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad yang di Tegal. Nang Habib Tahir Al-Kab tuh berkubur kan di kompleks itu tuh. Waktu Soekarno dapat masalah langsung aja tuh, aku buntu udah pikiran aja Soekarno. Pasti datangnya ke Habib Alwi. Kan aneh. Habib Alwi bukan orang berpendidikan umum. Habib Alwi orang Hadramaut, mengaji kitab. Tapi aneh bila Soekarno dapat masalah datang ke wadah Habib Alwi. Sampai itu Soekarno bisi masalah, Habib Alwi memberikan saran gawi nang kayak ini. Insya Allah masalah pian terselesaikan. Digawi oleh Soekarno selesai masalahnya. Maka Soekarno mengucapkan terima kasih kepada Habib Alwi. Dipanggil Habib Alwi, diambili, dijemput oleh ajudan, ngok, mobil kan, mobil patroli nih bawa Habib Alwi ke Istana Bogor. Dibawa sampai ke istana. Habib sudah kelar masalahnya. Pian hendak apa Bib? Ucapan terima kasih daripada ulun. Mau mobil mewah kami sediakan, mau rumah bertingkat kami siapkan, mau duit berapapun kami berikan. Apa jawaban Habib Alwi? Presiden, cuma satu nang ku minta. Mulai hari ini cukup satu kali ini kakiku menginjak di Istana Negara. Setelah ini Anda jangan coba-coba memanggil saya ke istana. Kalau Anda perlu saya, Anda datangi ke rumah saya, bukan saya didatangkan ke sini. Itu Habib Alwi. Entah tawari orang wali, kayak itu jawabannya. Juga tawari kita. Guru, hendak napa guru? Tampulu ditawari, sambet terus. Itu. Rumah ka guru hendak, ulahkan ha. Babini ka guru, ayo aja hendak babini pulang nambahi kan. Ayo palalai kita nih mau ditawari bang. Ada Sidin kan ada satu aja permintaanku, cukup satu kali ini Anda memanggil aku ke istana. Selanjutnya kalau Anda punya masalah Anda datangi aku ke rumah. Jangan mengganggu waktuku aja Sidin. Itu Habib Alwi biar. Nah ulun maksud tadi Soekarno tuh nebisi masalah curhatnya kepada wali. Kan aneh kalau sama tuh guru sekumpul tuh kayak itu bahari. Masya Allah menguasai siasatal muluk. Perpolitikan pemerintahan Sidin mengerti benar. Nah yang ketiga cirinya Syekh Mursyid itu diberikan hikmatal hukama. Hikmahnya para ahli hikmah diberikan kepada beliau. Ahli hikmah itu pian ganjil lah bahasa kita nih, memaham sesuatu di luar akal manusia.
Contoh kadang-kadang kayak ini, orang yang dapat hikmah itu kan, ada ayat-ayat tertentu yang misalnya ayat ini maknanya kisahnya nang kayak ini, tapi orang dapat hikmah diberikan Allah Ta'ala ilmu laduni, ayat ini gasan tatamba anu misalnya, ayat ini gasan tatamba anu bisa. Nah, kayak misalnya ada orang dapat hikmah kayak ini nah, ayatnya ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ma indakum, apa yang di sisi kalian yanfad, bisa hancur. Wa ma indallah, apa yang di sisi Allah baq, kekal. Itu kan pahaman ayatnya tuh kayak itu tuh, memadahi nang di sisi buhan ikam kada kekal, nang di sisi Allah Ta'ala kekal salawasan. Ini dipaham oleh orang, ini ayat bisa gasan batu tungkal, gasan menciciri makanan supaya berkecukupan aruhan. Karena hujungnya ada hibak tadi. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Orang kampung memaham itu, bila ada hibak itu berarti hibak. Hibak taruh saja. Nah, baca akan di banyu tungkali akan kahayam kan nasi, cukupan berarti. Sesuaikan dengan syariatnya. Menyembelih hayam seikong besaruan 3 buah kampung, menantang bener ngaran yang itu. Sesuaikanlah lawan syariat, jangan pina menantang kayak itu nah. Ini menantang bener modelnya, jangan bacaan tu bujur-bujur harat jar seikong mayo nyembelih hayam. Nih, seorang siapa wali lain, orang soleh kada juga, sasalihan aja bang. Ngaran sasalihan ini wawayahan. Mbah nu saleh, mbah nu salah. Nah ini bahasa salihan ini ngaleh benar. Si seorang siapa? Jaka Syekh Abdul Qadir Jailani oke lah. Kan sidin kawam hidup makan hayam sudah mati itu. Kan sidin makan hayam, ngam makan hayam. Tak tinggal tulang. Tulang nih. Bayi sudah tertinggal tulang, kumpulkan sidin tulangnya. Bangun di sidin. Manui tulang tadi. Bangun nah shet bedaging, bebulu basah, bakung kuak hayam. Sudah tulang hidup basah. Langsung bakung kuak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani waliullah. Mana ada hayam bakung kuak kayak itu. Tapi hayam nang dibangunakan sidin kawakung kuak nang kayak itu kan karomat ngarannya. Udah nyata-nyata jadi tulang. Bangun tulang babulu bedaging bakung kuak basah. Ini nyaman bukan lamongan bedagang nek. Kada bacang bemudal lagi, saikong nukar hayam, tuntong orang makan pilih tulangnya bangun, wah basuh pulang, basuh sanga pulang, bah nyaman banget, nggak jaga, nggak ada gin jaga, jakanya gin kayak apa kah? Ya Allah, jaga, jangan kayak itu pang kami di Kalawani Pandir, dibaca jadi jaga kayak itu nah. Nyembet ulak julak itu kami julak ulak, jadi nyembet nano nyembet ulak kami ulak, mau orang Jawa ulak tuh yang ini mau ulak nah menyambal ulak kayak itu bang bahasa kami di Kalua tuh dah. Di Malaysia tuh ada kampung spesial Kalua di Malaysia, di kota Malaysia juga. Jadi ada buhannya menelponi ulun, guru jar pian hakonkah sabulanan diam di Malaysia. Di kampung kami Jolun sana bahasa apa? Masuk Kalua aja. Wajah ka Jolun, orang Kalua guru aja beritaan situ. Nah, cocok jauh liur nih. Cuma sabulanan angkat tangan ulun. Jolun mun 10 hari oke ya, mun sabulanan kasihan jangan. Sanggup ulun. Di Malaysia biar ada orang, ternyata ada orang Kalua di Malaysia. Jadi jarbuhannya orang Kalua nih ada di mana-mana rupanya. Bilanya nyubarang ke sana tuh kan di Tambilahan, kumpulannya di Sumatera. Bulan Rajab kena 10 hari insyaallah di Tambilahan. Bah parah pada kita Tambilahan nek kau pendirnya kau mun kami di Kalua bisa aja ulun bepian mbah nu tekan atas silah juga tetap kau juga tetap keluar. Iya orang Tambilahan nelpon ulun ya kau menegur aja kau aja aja kok kau bako lah kok hanya tas silah dah. Manu bulun, manu bako, itu orang Kaluane, harap maklumi aja. Jadi di Malaysia ada, jadi di Kuala Tungkal ada, nah ulun tuh kula ada, bubuhan nini, kuitan mama di Kuala Tungkal sana. Akhirnya hendak bercuur lo kepindah tetamu kan,
Jadi nyaman juga kan buka-buka ka atau kawala tungkal situ. Jambi ya lain provinsi. Di Tamban banyak buah kalua. Di Tamban situ wah banyak benar buah kalua tuh. Bahkan ulun dengar kabar guru busu tuh anu tuturunan kalua sidin ada. Mungkin salah datu orang Sungai Durian. Guru busu nggih. Nah, yalah anu pada tuannya guru busu tuh orang Sungai Durian. Nah, kayak itu tuh. Insyaallah kena hari Kamis pagi ke majelis guru busu ulun nang di Ratu Jaliha. Tuh ada nggih jadi disuruh ke situ kena jar hadir. Jalan insyaallah becuur ulun nah. Becuur opina bakula. Kahandekeun. Ngaleh kahandekeun. Kahandakan bakulawan tuan guru. Kada apa-apa, kada bakula kada yang penting artinya dapat barokah sidin kan kayak itu. Nah, ini perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kada gampang-gampang orang jadi Syekh Mursyid pian lah. Kada gagampangan mengalih cariannya, apalagi di akhir zaman mencari guru mursyid itu bagaikan mencari belerang warna habang. Ngalih banget mencari belerang warna habang. Susah ada aja cuma karancakan bubuhan sidin nih bapak tak. Karancakan mau dicari dapat mau dicari dapat kayak itu lah. Jadi sulit lah kita nih mencari Syekh Mursyid ini sulit benar wah ini. Nah cuma di dalam kesulitan kita mencari kan kita diberikan jalan alternatif, jalan kemudahan. Kalau kita tidak memperoleh Syekh Murabbi, Syekh Mursyid, maka jadikanlah solawat sebagai mursyidnya kita. Lalu banyaki basolawat di akhir zaman. Jalan selamat di akhir zaman banyaki basolawat. Itu tuh banyaki basolawat. Berapa ribu sehari kita sanggup? Solawat muntung, solawat batin. Mainakan dua-duanya. Jadi muntung dimainakan, batin dimainakan juga. Kayak itu nah belajar kita batin ma'andak ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada. Aku tidak melihat kepada sesuatu melainkan terlihat Nabi Muhammad. Ingat nih berkah Rasulullah, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah. Itu jangan diganang dalam hati itu nang dihimati dimainakan. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jailani akhirnya sidin meninggal dunia pada hari Jumat tanggal 11 Rabiul Akhir 561 Hijriah, umur 91 tahun. Dimakamkan di kampung Babul Araj. Kampung Babul Araj letaknya di negara Irak. Di negara Irak yang beribu kota di Baghdad. Babul Araj. Sampai wayah ini makom sidin rami diziarahi orang. Ujar habar waktu Irak perang dengan Amerika, itu makomnya Syekh Abdul Qadir Jailani tidak pernah tersentuh bom. Padahal Amerika ini bom terus Irak tuh dibombardirnya dapau bom. Tapi bila hendak sampai ujar hendak sampai ke makam Syekh Abdul Qadir Jailani, bom itu dibidik ke sana buntet. Kenapa buntet? Kenapa bahasa anu to? Buntu anu napa lambut ibarat lapawan tuh kada melapau lagi sampai ke para makam set mati seorang langsung jinak bomnya kada mau meledak. Itu ujar habar, ujar ngaran digin ujar lah al khabar ma yasihhu ay yuqala liqailihi annahu sadiqun fihi aw kadzib. Ngarannya habar tuh bisa jadi nang beucap nih bujur atau salah, jangan ditaguk, angkal-angkal aja di kolom. Itu habar, cuma mun kayak ulun percaya aja bang. Orang bagi nang itu jurang bom bila sampai ke makam Syekh Abdul Qadir Jailani kada mau meledak, ulun percaya aja. Orangnya wali nang kayak itu. Kayak itu tuh kewaliannya luar biasa lah. Jadi ada wali yang dijaga Allah Ta'ala, dipelihara kayak itu nah, diselamatkan daripada kejahatan-kejahatan. Tapi ada juga makom wali nang dibom mau hancur. Ada juga. Pernah lah pian dengar beritanya. Itu di daerah Suriah. Ada makom Syekh Nawawi, Al-Imam Nawawi yang pengarang Riyadhus Shalihin itu. Itu di kampung Nawawi itu ngaran kampung. Jangan ngaran Sidin Nawawi, ngaran Sidin Yahya bin Syarafiddin An-Nawawi, kampung Nawa. Itu makomnya beliau dibom. Hancur. Siapa nama bom? Bubuhannya nang ada 7 orang jiarahan tuh bang. Dom dibomnya. Hancur makom Imam Nawawi. Padahal buhannya nih mengaji kitab Imam Nawawi pian. Arba'in Nawawi dikajinya, Riyadhus Shalihin dikajinya.
Azkar Nawawi itu dikajinya. Tapi bukannya wani membom lawan kuburan nama ngarang. Aneh juga. Udah sampai mikirkan ulun kayak apa ketulahannya bukannya gitu. Sedih hati melihat biasa. Mau hancur kuburan Imam Nawawi itu hancur. Tahu ya inilah. Cuma itu tahun berapa tuh ulun baca beritanya. Sahih, ini beritanya sahih. Lawan foto-fotonya lagi ditampaikan. Dorih Al-Imam Nawawi tulisannya habis hancur. Kan kayak apa ulun ketulahan banget gitu. Jaka wadah kita nih asli bisa mati nang kada hinak gitu. Bisa mati nang mengenaskan kira-kira. Jaka di wadah kita nih wanita bom kuburan wali, bah hati-hati itu Bang Pian. Nauzubillah min dzalik. Ya syukur aja Bang kada terlalu ekstrim. Di wadah kita kan kada ekstrim. Ada nang di sana tuh bilang liwar wani membom. Nya kada katuju. Ya kada katuju. Nauzubillah min dzalik. Nah ini jadi manakib Syekh Abdul Qadir Jilani. Mau panjang pulang. Datang mulai berpandir kayak itu tuh Bang dah. Ya, jadi hingga situ gen dulu lah jam 11 tapi parut pinapadih juga sudah. Ya, punya makanan nah. Hingga sini kan nanti disampaikan mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, Allah Ta'ala ampuni dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani Allah anugerahkan kita panjang umur dalam ketaatan, sehat walafiat untuk ibadat. Mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Apapun yang dihajatkan beliau mudahan kabul, apapun yang dicita-citakan beliau mudahan tercapai. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani kita berataan hidup beruntung, hidup beriman sampai meninggal dunia pun dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal wan pian berataan. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.